Salam sukacita untuk mensyukur berkat Tuhan yang setiap hari kita terima. Kami dari HKBP Cijantung bersama dengan saudara. Inilah Kidung dan Makna. Sahat mahitan waing tu partikian na kinuaran ujung tahun parhuriau. Hobar tu parsageni kalender ni huria. Namar lapata doi anggosian parhuriaun onma ujung ni tahun. Jala tau baru dimulai sian minggu Advent. Alani ina mardala do terus manurus aka pardalanan ni huria saha tu ujung. Ditikina saha tu obas Nabi Nuh li debata marhasanga pemaibana rap dohota kana porsea diinganan na pinaradane ima tona nama caitakas dihanguluhun panurak ni deun molo didok saitong mai madoro hatai di Jesus ibana haluaudo diakanaung tinubus rodo musetu hatai mardongan hasangaponi sai romaho o Jesus sai romaho o Jesus. Sasitong na di natamasuki minggu Advent na martudu-tudu tu panomonomo di haroroni Jesus idui. Nang penaung masa ditikina salbu alai lau sugobaran ni haporsau niaka na badia dui. Na say totong may-mayma di haroroni Jesus. Alay bohado halak na may-mayma ima halak naradi. Monorotu hata songo diama pangaradio tusi nunga tapayas roha nunga tau kapitu ni haporosiao anggo di pencipta ni edeo di dokdo marhasangapon tu hatai dia kanaung tinubus lapatana dipuji dipasangap disobah dihaporsiai dihanguluhun asau madohonota sai romaho o Jesus sai romaho o Jesus. Surgoi maruju
Yesus